Halos gabos kamo. Anggot sa agom. Sige, mga babae naman. Nganing makabalos man kamo sa indong agom na lalaki, so mga anggot sa agom na lalaki nin huli ta siging wala, siging inom, pagkakataon nindo ining makabawi. Matilda, galit sa kanyang mister. Gabos kamo anggot sa agom nindo. Grabe na. Sige, baguhon ta. Babae, lalaki, anggot sa biyanan. Matilda, galit sa kanyang biyanan. Naubo. Gabos pala nini anggot sa biyanan. Okay. Ano na to si kakantahon ko sa maago? Oh, magpili kamong kanta. Anong gusto niyong kanta? Usahay, Baliling, o Matod Nila? Tulo lang. Baliling. Usahay o Baliling? O, sige, Baliling, Matod Nila. O, sige. Gabos ko kamo pagbibigyan. Usahay, Baliling, Matod Nila. Usahay, Baliling, Matod Nila. Medley. Usahay, Baliling, Matod Nila. Usahay, Baliling, Matod Nila. Tapos na. Palakpak na. Oh, iyo man sana. Tanganing madaling matapos. Tulong kanta to. Igsuro-surumpay. O, sige. Isay ngani ito si gusto kang rock and roll? Do you want some rock and roll? Yes! Fast or slow? Sabi ko sa indong mga lalaki, dai kamo magpapara-fast-fast. Ang fast kaya pigagamit yan pag nagtatagbuan kamo sa tangkal. Fast. Pag ang lalaki kaya nagtapos na, mayo naman mangyayari. Okay, rock and roll. Hay naman daw pati ang rock and roll kung anday na nagpapahiling. Okay, ta-rock and roll naman kita, tanganing iba naman.